Bujur ikataken kami i bas kesempatan enda, i ja i bas paksa enda, endam kami perpulungen Bajem Gupinto, endam rumah ibadah kami. Ala kadarna ngenca ngasup kami mempersiapken guna streaming enda. I ja i bas kesempatan enda aku selaku pertua Bapa Dita Sembiring, janah teman serayan tole, emkap diaken Nande Resti Beru Tarigan, ras pertua Malim Tarigan. Janah kami perpulungen enda buena genduari, emkap 15 rumah tangga. Jadi i bas ke-15 rumah tangga enda, kami perpulungen, tah pe Bajem Gupinto enda siap untuk menjadi misionaris guna pebelangken Berita Si Meriah, terkhususna i daerah kami Namanteran enda. Janah i bas si depe, selaku kami perpulungen Gupinto enda, endemlah kami, endem rumah ibadah kami. Semangat kami labo pudar. Tetap kami semangat, amin pe kami la nterem, la galang, tapi harapen kami besar di hadapan Tuhan. Si barenda, bujur ikataken kami man bandu. Kata penaruh ku bas kebaktin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Sending. I ja kita nginget maka Yesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e, muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si langa tek gelah ilakokenna Yesus jadi Juru Selamatna. Guna mengketi kebaktin enda, mari sipuji Tuhan, sibabai song leader ras organista. bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda. I bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pegegehi gerejaNa mberitaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kita seh rasa lalap. Amin. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Tersurat i bas Lukas 4 ayat 43. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ngendeken ende-enden si ibabai song leader ras organista. Pujin man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda. Alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate, mbabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e me, mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa erkelang-kelangken perberita si meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji sembah kami Kam, Tuhan, sabap igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa, nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepana. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipenangkih tole puji-pujinta man Tuhan, alu ngendeken ende-enden si ibabai song leader ras organista. la ngasupen guna erberita. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda, mari situlihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas mayuken pendilo Dibata, guna mberitaken Berita Si Meriah. Paksa teneng, ibenaken. Paksa teneng iujungi. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas mberitaken Berita Si Meriah alu ngendeken ende-enden si ibabai song leader ras organista. Pedah Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Kata Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar iberekenNa man banta kuasa arah kesahNa guna mepegegi pusuh peratenta. Epesus 3 ayat 16. I bas kita enggo pegegi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Dibata alu ngendeken ende-enden si ibabai song leader ras organista. Gundari bengket kita, emkap ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jeremia 2 ayatna ayat 1 seh 3. Kuulangi, Jeremia 2 ayatna ayat 1 seh 3. Firman Tuhan ngatakenca bagenda, Dibata kap si memperdayateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga. Keleng kal atendu aku. Tupung tangtangna kam kuempoi, ikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenku. Man kerina kalak si ernembeh ate bandu, kubereken kiniseran ras cilaka. Aku Tuhan kap si ngerana. Si barenda me firman Tuhan i bas Jeremia 2 ayat 1 seh 3. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna kata Dibata. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, raduken enggo ipenangkih kami ende-enden puji-pujin kami ku adep-adepen Tuhan, i rumah gerejandu i kuta Gung Pinto enda nari. Tek kami, Tuhan, maka katandu e ngenca tahan seh rasa lalap, guna ngajari kami, guna negu-negu kami, gelah banci kami tetap erdalan i bas kebenaren kata Tuhan. Urapindu kemahenndu guna ersumekah, gelah kerina anak-anakndu si megiken katandu enda ndatken gegeh ndalani wari-wari geluhna. Enda me toto sembah pengarapen kami, Bapa. Reh kami ku Kam i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande, turang senina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, si ngikuti ibadah online i bas GBKP, i bas Moderamen GBKP nari. Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas Minggu Sending enda, ibuat i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul bindu 15, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 15, menaken ayat 30 seh 35, enda kari siogeken alu responsoria, ulihi kami secara antiponal, kami kari menakenca i bas ayat 30 kita kerina si dilaki, i bas ayat 31 kari kam kerina si diberu. Ibenai kami kari i lebe enda nari, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 15 ayat 30 seh 35, batang belinna sidang i Jerusalem. Mari kerina si dilaki ras-ras kita ngogekenca i bas ayat 30. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e, perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi, gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Si jadi tema man banta i bas minggu jenda enda e mekapken ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Ope seh kita ku bas temanta enda, mari sigargari lebe kai ndai si ogeken kita i bas bahan renungenta ndai. Bahan renungenta Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 seh 35 ndai, e me bagin i bas peristiwa terjadina sidang i Jerusalem. Engkai maka terjadi sidang i Jerusalem? Erdandanken lit kalak si reh ku Antiokia, njumpai kalak si enggo tek man Tuhan Yesus, njumpai kalak Kristen i je, alu ngataken, "Labo tuhu kam banci iselamatken adi la kin ilakokenndu Undang-undang Musa. Kai e, kam harus ersunat ras bage pe aturen-aturen si deban." Erdandanken si e, ibegi rasul-rasul situasi si e, ibegi rasul-rasul i pengajaren si e, maka ndai iutus dua kalak nabi nina e me Silas ras Judas ku perpulungen e. Ibabana surat i bas Rasul Paulus nari, ipesehna surat e raduken. I je ngajar ia, ipepulungna kerina kalak si enggo tek man Kristus ndai, ipeteguhina ukurna, ipetetapna ukurna, gelah ula ngobah erkite-kiteken lit pengajaren si atena encedai kiniteken si enggo terbangun i bas perpulungen i Antiokia paksa si e. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Memang i bas kalak menaken tek nandangi Tuhan, i bas kalak si enggo mulai percaya akan firman Tuhan i bas geluhna, megati kal nge je ka nge reh cuban. Je ka nge reh pengajaren-pengajaren si banci ngerintak ia guna nadingken kebenaren kata Tuhan e. E ka ndai si terjadi siidah i tengah-tengah perpulungen i Antiokia. E maka ndai tanggap kal rasul-rasul, isuruhna utusna guna mpegegehi kiniteken perpulungen e. Ikataken ndai man banta maka perpulungen e kenca berkat rombongen e ku Antiokia, kenca seh ia i Antiokia nina ndai pulung kalak Kristen ndai kerinana, meriah kal ukur perpulungen e. Kenca iogena surat e dingen tole pe nabi teh pe ajar-ajar Judas ras Silas ndai, katakenna pengajaren si tuhu-tuhu ndai reh gegehna kinitekenna. Kepeken perjumpan ras serayan Tuhan, perjumpan ras suruh-suruhen Tuhan, ras perberita si meriah luar biasa kepeken ulihna. Perpulungen ndai semakin kokoh i bas iman percayana, e maka nina pe ndai, "Ula ndai kam lebe mulih, ras-ras kita lebe jenda, tole ajarindu kami," nina. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Kap kami kerina warga GBKP meteh, uga ndube perdalinen rehna penginjilen nandangi kalak Karo. Rehna penginjilen, rehna berita si meriah nandangi kalak Karo, ibenaken i Buluh Awar nari, reh kalak i Belanda nari, Jerman nari, reh Zending i Belanda nari, NZG nari, guna nehken berita si meriah. Labo mulus perdalinenna. Melala kal penolaken-penolaken i bas rehna perberita si meriah e, seh maka nggar tahun-tahun ia ngelai i je, e pe piga-piga jelma denga nge datna si nggit iperidiken, si nggit jadi kalak Kristen. Artinya, berat kal tantangen para penginjil si arah lebe. Berat kal tantangen man misionaris-misionaris si arah lebe. Guna peseh berita si meriah, berita keselamaten i bas Kristus nari. Nadu ajar-ajar pe i bas Perbahanen Rasul-Rasul ikataken bahwa ia pe berat kal nge tantangen si ialakenna, maun-maun nyawana pe terancam. Adi ndube misionaris ndube pe bage, tadingkenna keluargana, tadingkenna sima-simana, reh ia ku Indonesia, reh ia man kalak Karo pe berat kal nge perjuangenna. Si man alanken mungkin anak kuta, si man alanken deba la tanah denga orat, Deba bunuh kalak atena ia, luar biasa. Teh kami, bas gerejanta masing-masing perpulungen ni Tuhan, apakah kita tahu sejarah berdirina gerejanta? Apa kita tahu uga mbare perjuangen si arah lebe ndube, si maba Berita Si Meriah e ku tengah-tengah perpulungenta genduari lang secara umum, GBKP termasuk enggo nyaman geluhna. I jah i jenda enggo pajek gereja. I jah i jenda enggo lit serayan Tuhan. I jah i jenda enggo ribuan orang percaya. Enggo nterem kal umat GBKP e me ulih si erdangken misionaris ndube. Enda Minggu Zending. Minggu-minggu untuk mengingatkan kita bahwa banyak orang yang berkorban, banyak para pahlawan yang berjuang demi iman kita genduari enda. Ya, maka kai si arus ilakuken kita? Adi temanta nina ngajar dingen beritaken kata Tuhan, adi genduari kataken masing-masing orang percaya si enggo jadi ngawan GBKP harus nginjili ninta, mungkin melala alasenta bage. Banci deba sikataken, "Aku la beluh ngajar, aku la beluh ngerana," adi deba ngatakenca, "Aku mbatuk pe pales, apalagi karende." Melala alasen. Tapi adi sidah, uga ndai bas ogenta pe Jeremia ndai pe situhuna adi sisiki kerna Nabi Jeremia, ia pe ketika reh Tuhan ngataken ngerana man bana, "O Jeremia, kam Kuutus ku tengah-tengah perpulungen, kam Kuutus guna meritaken suara kenabian," Jeremia pe menolak. "Ula min aku, Tuhan, aku nguda denga la kubeluh ngerana," nina. Tapi kai nina Tuhan, "Ope kam tubuh ku doni enda, i bas bertin nandendu denga pe kam enggo Kupilih," nina. Termasuk kita kerina kalak erkiniteken enda. Tuhan telah menetapkan kita menjadi bagian dari orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Mbarenda nari enggo tetapkenNa kita. Ras adi enggo kin kita tek enggo percaya man Tuhan Yesus e, nina temanta ndai sendah ngajar dingen meritaken kata Tuhan e, kita punya tanggung jawab. La ngadi bas kita Berita Si Meriah e. Kita semua adalah saluran berkat untuk orang lain. Uga kita arah kegeluhenta enda banci teridah Berita Si Meriah arah dampar geluhta. Kalak Karo khususna, luar biasa idah kami adi sipergermetken, ya. Sipergermetken, adi ku tanah Karo enda, teh ku ja pe adi kalak Karo lit mobilna dah kam. I bas pudi mobilna e pe rata-rata banna tulisenna kata-kata Dibata adi kalak Kristen ia. Lit banna perkuah ate si mbelin. Lit banna tuah kalimbubu. Lit banna pemere kalimbubu. Melala. Tapi apakah jaminan ketika di belakang mobilnya, entah di depan mobilnya tertulis perkuah ate si mbelin, si stop numpang kita, apakah jaminan berena nangkih? Aku sangsi bage lah. Perberita ka nge bage. Termasuk rumah-rumah orang Kristen. Melala kelas pintu rumah, je iban syalom, masuk rumah, belasken syalom nina. Apakah terjamin adi syalom e damai sejahtera, bengket kita ku rumah temanta si lit syalom ndai, enggo pasti dame? Aku sangsi. Biar aku seh rumah kita, rubat nge kita pe bage. Biar aku si rumah e pe la usiangkan. Uga nindu erberita, uga nindu ngajar, kalau bas dampar geluhta enda pe la ncidahken kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah bas Dibata nari. Harus ngasup kita ncidahkenca arah pengerananta, arah perukurenta, arah perbahanenta e, kai pe dahinta, kai pe jabatenta, kai pe tanggung jawabta, ntah kai gia kinilitenta bas doni enda, apakah banci ntah lang kita ersaksi arah e? Bage, adi Zending ndube, misionaris ndube me berekenna dirina, memberikan sepenuh jiwana dan geluhna guna memberitaken Berita Si Meriah. Apakah orang Karo rindu dengan pemberian-pemberian yang terbaik untuk Tuhan? Aku sangsi. Kuinget kal ndube, lit dosen kami ngatakenca, "Kita ini selalu mengajak jemaat," nina, "untuk memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Tapi pertanyaan saya, apakah orang-orang yang sudah percaya kepada Kristus sudah memberikan yang terbaik untuk Tuhan?" Ia babaina, idahna ka lit serayan Tuhan bage, anakna jago sekolah, brilian otakna, jago dat kuliah tinggi-tinggi, tapi nggak ada yang mempersembahkan itu untuk Tuhan. Artina ngerana engkai maka la jadiken pendeta anak-anak si pentar ndai, gelah banci luar biasa pelayananna, nina. Kan bage. Mungkin perpulungen kekelengen ni Tuhan. Kenapa kita tidak ada i bas keluarganta ntah sada lagi ya anakta e si persembahken guna Tuhan yang terbaik? Adi buah sulung ndai kin yang terbaik kita berikan untuk Tuhan menjadi misionaris-misionaris. E genduari tanggung jawabta, e genduari kuakap mungkin jadi perunungenta. Apa yang bisa kuberikan untuk menopang bas pemberitaken Berita Si Meriah enda? Sentabi kami, inget kami, turang seninanta ndube waktu kuliah kami di arah Korea nari nina, kataken orang-orang Korea Selatan rindu untuk peseh Berita Si Meriah e man kerina manusia belang-belang doni. Ketika dia tidak bisa lagi menjadi misionaris, la banci jadi pendeta memberitakan Berita Si Meriah, ia menjadi penopang-penopang dana untuk kalak si deban si nggit jadi perberita si meriah. Genduari situasi keuangenta termasuk agak kolap bagelah. Suatu situasi keuangan dramenta, gereja GBKP-ta. Tapi dah kami labo ngadi Berita Si Meriah e. Melala kal agi-agi kami tenaga detaser, adi ujian kari mungkin iban drama kari ujian dung sinode, mungkin hampir 200 kalak bakal tes untuk jadi calon vikaris, sementara dana kita untuk menampung mereka paling sanggup 10 kalak, 15 kalak, kemana anak-anakta ndai kerinana? Adi la kin siberdayaken ia guna ikut buat bagin i bas beritaken Berita Si Meriah, genduari pe memang melala e. Teh kami melala perpulungen rutang pusuhndu, aku mbiayai sada, aku mbiayai dua, aku mbiayai telu, kami ka arah sada nindu pe, enggo me ka menopang. Ikut me kita bedesken misionaris ndube, la dai banci kita kalak si deban si topang alu dana. Si la banci nopang alu dana, uga perpulungen banci menopang dengan doa orang-orang yang mau menginjili, beritaken Berita Si Meriah man kalak si langa mengenal Tuhan Yesus. E dahinta e. Jadi ngajar ninta mungkin la kerina kita ngasup ngajar. Tapi arah tabiat geluhta, arah perbahanenta me idah kam ngajarken si mehuli. Uga ersada arihndu tengah-tengah jabu, uga kam bergaul dengan masyarakat tempatndu tinggal. Uga ka kam encidahken bahwa iman percaya orang Kristen itu i ja pe kerina manusia teralokenndu jadi temanndu me e. Ntah kai gia pengkebetta ning kami ndai, kai gia pendahinta, kita harus encidahken e bahwa kita enggo tek man Kristus. Jadi ayo Kristus e lit i bas kita kerinana. Imago Dei e ngatakenca lit awih-awih Dibata i bas kita. E maka lit awih Dibata i bas kita, ras ise pe kita ngerana, nyaman kap kalak. Ras ise pe kita jumpa, tenang pusuhna. Ayo te pe ersinar-sinar kin bage. Me labo berat kal situhuna enda. La berat, tapi adi idalanken i bas geluhta. Invokasiota ndai nina, tapi nina Jesus man bana, Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me aku isuruh Dibata. Berarti nina Tuhan Yesus, man banta pe seh kata e, kita pe harus tetap ndalanken e, ngelakoken peseh Berita Si Meriah man ise pe, katawari pe, subuk tengteng ras la tengteng Berita Si Meriah e harus siberitaken. Labo arah berkoar-koar, aloken Tuhan Yesus, labo bage. Tapi arah pengkebetndu e, orang akan tahu kam orang yang percaya sama Tuhan Yesus. Tapi adi pengkebetndu pe labo menggambarken kam orang percaya, mustahil orang akan tertarik untuk menjadi orang Kristen, untuk menjadi pengikut Kristus. Tek kami, kam kerina perpulungen ni Tuhan. Kam sudah menjadi orang percaya. Kata Dibata sendah hanya ngingetken kita nge. Enggo me kita ngajar, enggo me kita memberitaken kata Tuhan. Atau jangan-jangan selama ini sibegiken kata Dibata terjeng man banta ngenca. Genduari nina Tuhan arah minggu zending enda, ula ngadi bas kam, peseh man kalak si deban. E silakoken ajar-ajar ndube, maka mbar kata Dibata, menaken i Samaria, seh ku Jerusalem, seh ku tampuk doni pe mbar kata Dibata, menaken man kalak Karo pe bage, rutang pusuh misionaris ndube man kalak Karo, langa tehna kata Dibata, peseh kami man bana. Gundari rutang ka pusuhta, kai banci sibahan guna pebelangken Berita Si Meriah, guna menopang pendahin nehken kata Dibata man kerina manusia si langa nandai Kristus. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pepanken suanken ajarindu kami, Bapa. Gelah ngasup kami ndalanken kataNdu e sentudu ras sura-sura Tuhan. Rutang kami guna ngajar, rutang kami guna meritaken kata Tuhan e, kebenaren kataNdu e, Tuhan. Asa gegeh ngasupen kami, nggit kami ipakekenNdu guna menopang pebelangken BeritaNdu si meriah. Enem toto pengarapen kami. Reh kami ku Kam, i bas Jesus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerinana tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Bapa si la ersibar kuasaNa." Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si toga Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si mula nari, si soh Yaman. Tergelar si Maria, si ngalami kiniseran, sabana pemerintahan Pontius Pilatus, Kam kerina perpulungen ni Tuhan, genduari seh paksana si persembahken persembahan pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata i bas kita persembahen, erpalasken Lukas 12 ayat 23 seh 24 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulahndu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bagi me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari si penangkih puji-pujinta, rende kita ibabai organis ras song leaderta. Dibata Raja Mbelin si mulia, perbinten gelarNa si badia, badia ngerajai seh singasa-sasa. Maka bujur nge Dibata man puji, nari genduari seh pagi. Banta ndai kita kerina si sui, sembah Dia namani. Dagingna mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajaan jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nari genduari seh pagi. Banta ndai kita kerina si sui, sembah Ia namani. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe syafatta, ertoto kita. Tetap kami mungkuk rentaken bujur man Tuhan, sebab tek kami, Tuhan hadir i tengah-tengah kami, Tuhan kap jadi pemimpin i bas ibadah kami enda. Dingen kata Tuhan enggo aloken kami, e ngajari kami guna nggeluh tetap sentudu ras sura-sura Tuhan. Ertoto kami man bandu Bapa i bas paksa enda, terkhusus nandangi perpulungenndu i kuta Gung Pinto enda, si enggo jadi kundulen guna ibadah Minggu kami enda. Pasu-pasu Tuhan kerina ngawan ni perpulungenndu, anem kitik gia ia Bapa, tapi tek kami mbelin kiniteken ras pengarapenna nandangi Tuhan. Pasu-pasundu serayanndu, bage pe kerina keluargana, tetap jadi usihen ia i bas kerina lagu langkahna. Bage pe ertoto kami man bandu Bapa i bas paksa enda, nandangi kerina ngawan ni perpulungen i belang-belang daerah pelayanen GBKP. Kam masu-masu kerina perpulungenndu Bapa, anem gia mungkin i bas situasi pandemi COVID-19 enda Tuhan melala denga anak-anakndu langa banci reh ku rumah pertotonndu guna beribadah. Arah ibadah online si aturken moderamen kami pe Bapa, tek kami ertambah-tambah kinitekenna, ertambah-tambah pengangkanna, ertambah-tambah kengasupenna guna nggeluh bagi sentudu si sura-suraken Tuhan saja. Ertoto pe kami man bandu nandangi pemerintahan kami, pemerintahan pusat, provinsi, kabupaten, kota madya, rikut pe kecamatan, ntah pe desa, ntah pe kuta ingan kami tading, kerina pemerintah kami Bapa. Mesikel kal kami pemerintah kami enda Tuhan, memberikan pelayanan yang terbaik untuk masyarakat si rulu, khususna Bapa, i bas persiapen-persiapen pilkada. Ngarap kal kami, Tuhan, gelah perpulungenNdu pe kerinana semakin dewasa, situasi negara kami pe, Tuhan, semakin kondusif, jenari mesikel kal kami, Bapa, adina vaksin antivirus corona, Tuhan, secepatna banci isehken, nandangi kerina masyarakat Tuhan gelah banci alu bagi, Bapa, kegeluhen kami normal mulihi bagi si enggo-enggona, gelah banci ka iaturken kami sura-sura kami i bas kegeluhen kami raduken si ngena ate Tuhan. Bage pe, Bapa, la lupa kami ertoto mungkin bas paksa enda. Lit perpulungenNdu sangana sakit, Tuhan, jamahndu daging kulana, iangkatken Tuhan pinakitna. PerpulungenNdu si bas keriahen ukurna, pasu-pasu Tuhan keriahen ukurna. I bas sura-sura perpulungenNdu si langa tersehi pe, Bapa, Kam si nehkenca i bas paksana. Terkhusus ertoto kami man kerina anak-anakNdu si bas paksa enda jadi tenaga misionaris si erberitaken Berita Si Meriah, Tuhan, i ja pe daerah pelayanenna, ipasu-pasuNdu ia. Tek kami, Tuhan, lit ulih kami latih i bas Tuhan nari. Bage pe ertoto kami gelah namin kalak si langa nandai Kam, Tuhan, si langa ngaloken Berita Si Meriah i bas Kam nari, i bas paksana terjangkau kerinana. E maka, Bapa, ingetkenndu ka tanggung jawab kami selaku warga perpulungen, adi ndube tenaga zending ndube nehken Berita Si Meriah man kami genduari, tugas ras tanggung jawab kami ka guna banci menopang, guna nehken Berita Si Meriah man kerina manusia i belang-belang doni enda. Adi lanai banci kami, Tuhan, banci bereken kami sumbangsih pikiren, sumbangsih dana, gelah alu bage, Bapa, Berita Si Meriah e la pernah ngadi, tapi kerina jadi tanggung jawab kami, sebab bage me kami gunana ngakuken kiniteken kami nandangi Tuhan. Alemindu salah dosa kami, i bas perukuren pengerana perbahanen kami, ras tek kami, Tuhan, geluh kami tetap ipasu-pasuNdu, dingen persembahen kami pe ipasu-pasu Tuhan. Tuhan ka si erbahanca erlipat ganda pasu-pasu si ialoken kami bas geluh kami. Enda me toto sembah pengarapen kami ras siapat kami, Bapa. Isehken kami man baNdu, i bas Kristus Yesus Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Asa bancina tedis kita bas inganta kerinana, mari sisehken perpadanenta guna erberita si meriah. Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi man temanndu manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibatanta? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipepaguhi perpadanenta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 400 ayat si pemena saja. ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus kempak ajar-ajarNa, ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ba Kam bas percuban, tapi olailah kami si lat nari. Sebab Kam ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.